Cip olwg ar fywyd WAG. Mae pobl yn meddwl bod mae bywyd fi'n glamorous, ond tydi o ddim, i ddweud y gwir. Dyma Jude Cissé. Mae gen i fi dipyn bach o siw a handbag fetish. One night in Istanbul, oedd o'n noson absolutely amazing. Mi fi stafod neis os bys o jib adra mwy aml a mynd â nhw i pêl-droed. Cys fod i'r professional, really. Siwrna emosiynol. Jude, y WAG o fôn. Hwna mae'r label maen nhw wedi roi, dyddo nhw, then that's what I am. Jude Cissé, cyfres newydd, nos ferchar, ar S4C.